Tanggal itu putra tak kau arju pun thulu nang karjume alun elitum kacing hon Sir Prosanjit Phangcho alang ilun dera thit elitum ke kan thek pon long ji lagi Karbi Film Society ya hinpen asalang elitum hata tisik etlo pusining thelo asinan elitum putra arju pon nang lagi Sing
nabangso pini aran nili kado hobe ki thegi ding pen jenglong jirpo jirpi pusar pisar kado we phanda nili hi naprangsi rangsina sarpo akardom napa jiriglam kardom lapen apor pusami dui piklo nasi nili ijir lun pen ingtoni kokpo nasi nili kilun ponji alun lake sar khoya sing hanse pen kabuchi pon alun si nili lun ponikpo alun amen o jirpi marli ar tu film alun silun pode kata mabita cheram nang jiho music parji thek chatla kardom